bang sarsar pu alamthe, thero kesar ave, monit aning sarlo pupe. Akesar achainong si bap kangduk kechove puke. To hello jirpo atum kadokave nangkartong, lasi puthot neli kevang thunangkok alamthe abang lapuson helo, non malom ke viral let abang pu alam neli chethan ponnang. Athema alangli labangso lam arjan along pusitame, album along pusitame alangli shooting ponlo lapen puthot monit atum lam kelet mate lam lapuson lo mane monit atum mane lam ki abang nangli thuroklo, lam ki abang lapuson helo, juno no jumeme mane lapuson comment abang jume comment ke thanglam ave la, juno dak juno dak comment atum nangkipi atum abang ke plengset. Lasi lahai juno no comment a ilitum jongsi mathadam pulote pirthe kevirlo. Athema monit atum ke hedi kaike si monit atum nangchanbom, kaike si monit atum me heno nangchanbom. Lasi alanglitum aphan neli video tame semarpiklo, juno no comment ajoine pen video semarpiklo, sitame alanglitum arjuje. Lapen alanglitum aphan jong hele than ta alanglitum arjuje. Athema alanglitum ke hedi la hem dochot si he, hem dochot si hedi kematha abang kangton do. Monit atum aphan juno no juno no comment kipidun si akam lo latum ke. Lapen alangliphan labangso video ajoine, non ke viral video ajoine pen monit atum penang roast ponlo. Ke roast ke thangthe, kipudun ta thangthe. Mate lata isi ragging lo, isi roasting video lo. To la alanglitum abang ke nangliphan ragging lo, roasting lo, nangpa-viral dunlo latum ke. Lasi roasting lo, ragging lo pulote he video viral po. Hala Pathan movie ason he, Pathan movie ason he, itir ekdom hangama pik he. Lapuson thakthak lo. Lasi lahai tension ke endun nangne, lahai comment juno ke endun nangne, lahai comment juno ke ilitum arju nangne. Bang nangpapi ta nangpapi nang, ilitum arju nangnelo labangso comment abang ke. Lasi, to ilitum chethan ponlonang, ilitum Karbi Anglong pen modeling keman abangphu, kachethangnei abangphu. Adhok atum chinine ta tahai pu mene, sitame alangli abang ke Bollywood along bhari bhari star atum pen modeling akam keklem abangphu lo. To komatlo? Monjir Hansepi. Nangtum photo abang langdetnon, Monjir Hansepi. To alangli pi apotlo, la-an kachethang ret ke, alangli Bollywood along ta chohoilo alangli. He, modeling akam keklemdun long ke, kosonsi keklemdun long? Therak re, phere re ajoine si alangli modeling akam along klemdun longlo. Lapen Karbi Anglong pen kachethangnei abangphu pu ta irdet ta thangthe. Komatne doma lapuson Karbi Anglong pen? Ave, Monjir Hansepi alangli helo. Neli kachini ateng te. Madu ta ave Karbi Anglong along, alang helo modeling akam keklem, lapen alangli helo je Bollywood along pusitame alangli modeling akam klemdunlo. Mate penang an alangli bor-i ajoine pen, therak re ajoine pen, kaphere re ajoine pen, alangli la-an chepaduk ajoine si, la-an angdeng pusitame kelelo. La comment juno kipi atum ke he, konatsi pirthe kartinglo, la hem dochot, la hem thik along dochot, la mobile ochot abang along comment juno no jumeme kipidun la-an metlo kethe. Lasi lahai comment kipidun atum ta dopiklo lake. Lahai tension ke-en nangne. Lapen ilitum ingjir atum, so-arlo atum, Instagram video semarpo. Lapen Facebook along reels semarpo. Lapen kesemar atum henodak atum juno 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 comment pidunpo. To labangso juno juno comment ajoine pen, katherak ajoine pen reels ta semar melo, video ta semar melo, ketherak ajoine pen. Ketherak si emena apok kechicho, ketherak si emena kangchirlo lake. Therak nangne. Jongsi Monjir Hansepi jongsi therak rong pusonte, labangso comment ajoine pen jongsi alangli obo pusonte, non alangli, non pu alangli la-an angdeng ledunde. Pi apotlo keledun ke alangli, kebor-i ajoine pen, chepaduk ajoine pen, monit atum kangton kangthi alam chechak ding pen alangli bor-i ponlo, klem ponlo. Lasi alangli modeling akam along pusitame alangli penang an chethanglo. Karbi Anglong along chethangthedetji hai mene, lapen Monjir Hansepi alangli, la Bipul Terang pen alangli album ta do, alangli ka-shooting ta do. Nanglitum thekpon long ta haipo. To alangli inut kematha thekser ajoine pensi la-an angdeng pusitame kelelo. Lasi lahai juno comment pen ke ilitum ington nangne, ne ta ingtonte, nanglitum ta ington nangne, lapen kadokave atum ta ington nangne. Video semar non, upload non, Instagram non, Facebook non, YouTube non, bang comment nangpi atum nangpipo. Ako akeme, ilitum aphan akeme nangkipidun atum ta do, nang support dun atum ta do. Lasi ilitum kaiketa paphrang nangji aphansi bor-i nangpo, kaiketa ilitum. Lasi Karbi atum kaiketa paphidun longlo, Karbi Bollywood ta paphidun olo non ke. Pi apotlo Karbi film avedet ke? Chethangthe. Karbi film ke non ke ali amatsi ave, athema pi apotlo ali ave? Aphrang ahut ke ali do, isi disc jongsi namdamlo pulote 300, 200. Di, video hall ta paklanglang, cassette ta jorlang, ali ke dopik aphrang ke. Non ke ali ave, non ke video hall along paklang chotpo, YouTube along upload po la-an do. YouTube pen la-an tangka longle, film kasemar, album kasemar, la-an tangka longle. Sitame ilitum kachethangji aphan, pa-viralji aphan, kachethangji aphansi ilitum tangka abang khorsa chotchot. Lapen non ilitum Karbi atum penang an lam, mane album shooting ding ke di, album ka-shooting pen di la-an tangka longle, la-an ali ave. Khorsa tangka ta chukulaile. Ko-an ma la isi album along tangka kebarbar he, labangso tangka ta ale chelonglele ma pu he. Album kaselam. Isi alun jongsi 10,000 pulote ka-shooting ahut jongsi dhor 15,000 dam pulote 25,000. Hadak keklem chepaduk atum dolang, dot 50,000 iklo. 50,000 pulo nangleji ma isi video along, YouTube along jongsi upload lo pulo nangleji ma? Nanglele. Sitame alanglitum bor-ibomlo. Klemponbomlo. Pachethangji aphan bor-ibomlo. To hadak ka-support dunsi kenangsot. To nanglitum aphan pini lapusonsi ningjeponlo, Juno Komen pen ke ilitum tension nangne, ilitum kaiketa paphrangji aphansi bor-i nangpo. Nanglitum ta lo, neta kaiketa paphrangji aphansi bor-ipo. Lasi nanglitum dome thakme, pini a-video abang neli lapusonsi ningjeponlo, dome thakme kadokave aphanta.